Aloha mai kākou, mahalo no ka hui pū ʻana me māua ʻo ʻo wau ʻo Leone a ʻo kēia ke hoa kuʻu palala ʻo ia hoʻi ʻo Lonoikuwā. Um, hauʻoli nō mākou e ʻike iā ʻoukou e hui pū ma kēia a mea kupanaha ʻo ia hoʻi ka Zoomi, ka ʻenehana, pēlā aku. A ʻaʻole māua ma ka wahi like, aia wau ma Utah, aia ʻo Lono ma Oʻahu? E Oʻahu, Oʻahu nei. Oʻahu, mamao nō, akā eia nō māua ma ʻaneʻi i ka manawa like. A mahalo wau i kēia. A laila, e na Lono e alakaʻi i ka haʻawina i kēia ahiahi, a manaʻolana na ʻoukou e noho pū me mākou i ka manawa holoʻokoʻa i ʻono ka mea i ʻike ʻia ka ke e lohe ana i kēia manawa. No laila, e wehe ana wau me ka pule. E pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō māua ʻo Lono ma ka hoʻomaka ʻana o kēia a papahana, a ʻo ia nō ʻo Kula Kāpaki no ka papahana ʻo um, E Hele Mai a Hahai Mai Iaʻu. Mahalo nui iā ʻoe e ke Akua i kēia manawa i hiki ke hoʻi ma hope o ka hoʻomaha, ua kūpono nō ka hoʻomaha ʻana akā hauʻoli nō māua e hui hou a e e ʻike a e kaʻana aku i nā mea āu i hāʻawi mai iā mākou. E ʻoluʻolu e noho pū me ko mākou mau hoa i hiki ʻole ke hui pū me mākou i kēia manawa, a i ka manawa e hui hou ana. Mālama iā lākou, mālama i nā poʻe i pilikia, nā poʻe ʻilihune, nā poʻe nāwaliwali, nā poʻe i maʻe, nā poʻe i kaumaha, ʻoluʻolu e noho pū me lākou i loko o ko lākou pilikia a i ka a i ʻoluʻolu lākou. I hiki iā lākou ke hoʻomanaʻo, aia ʻoe ma laila me mākou i manawa a pau. E ʻoluʻolu e noho pū me ko mākou kāula, ʻo ia hoʻi ʻo Pelekikena Nelson, mālama mau iā ia. Um, mahalo, mahalo wau no kēia ʻeuanelio, kēia ʻekalesia nei. ʻO kēia ko mākou pule aloha e waiho ana ma ka inoa ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui e Leone. No laila, e hoʻomaka kākou um, i kēia haʻawina ma ka mokuna ʻo iwakā a 84. ʻAe. Ma ka mahele 84, pili nō hoʻi i ka ʻoihana kahuna. He aha ia mea ʻo ka ʻoihana kahuna? A he mea aʻu e hoʻākāka ai i kēia lā a me ka noʻonoʻo kūpono. A he nīnau kaʻu e nīnau aku ai iā ʻoukou, a pehea i hoʻomākaukau ʻia ai kēia honua nei? A ma ka mana hea i hoʻomākaukau a i hoʻokumu ʻia ai? E noʻonoʻo laulā kākou, ʻae, na ka Haku, na ke Akua i hana ka lani a me ka honua. Akā, pehea ʻo ia i hana aku ai? Pehea ʻo ia i hoʻokō ai i kēia mau mea? ʻŌlelo ʻia, na ka ʻōlelo. Mai kinohi mai, na ka ʻōlelo i hoʻokumu kēia, no laila ʻo wai kēlā lōkō, ʻōlelo ʻia ma ka ʻōlelo kahiko, lōkō kēlā, ʻo ka lōkō ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo a ke Akua. ʻO kēlā lōkō ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo, ka ka ʻelele a ke Akua. A ua noi ʻo ke Akua i kēia lōkō ʻo Iēhova kona inoa kahiko, a a noi aku iā Mikaele, ʻae, iā Mikaele a me kekahi mau kanaka ʻē aʻe, ʻōlelo ʻia he mau akua lākou e hoʻomākaukau i kēia honua nei, nā mea a pau ma luna, ma loko o kēia, o ke hoʻokumu ʻia ʻana o kēia kumu honua nei. No laila, he aha ia mea? No kākou, ʻo ka ʻEkalesia o Iesū Kristo, ʻōlelo kākou kēia no ka ʻoihana kahuna, ʻAʻole kākou i haku wale, na ke Akua i hoʻihoʻi mai i kēia mau kī o ka naʻauao, hoʻihoʻi mai i kēia mau haʻawina a manaʻo kūpono no kāna hana. No laila, ʻo kēlā huaʻōlelo ʻoi kahuna, ʻeā, he aha ia mea? Aia he kahuna a me ka ʻoi. Hana. ʻOi kahuna, eh? ʻOihana kahuna. ʻOihana kahuna. Ka mau ʻana, ka mau, ka manaʻo ʻoi, ʻo ia hoʻi ka mau ʻana o ka hana a ke kahuna. ʻO wai kēia kahuna? Ke kahuna nui ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. No laila, ʻo kāna hana, kona hale, ʻōlelo ʻia he ʻoihana kahuna kēia. ʻAe, aia nō ʻelua kūlana, ʻelua hale paha, a ʻelua māhele paha i loko o kēia hale hoʻokahi, ka ke kūlana kiʻekiʻe a me ke kūlana haʻahaʻa. ʻŌlelo kēlā, he ʻoihana kahuna kiʻekiʻe a haʻahaʻa, a i ʻole ʻuʻuku. No laila, wehewehe wau no kēia mau mea o ka ʻoihana kahuna, ʻo ka kahuna nui ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo, a na ke Akua kona Makua Kāne i hāʻawi aku iā ia kēia mau kī a kēia mau um, ʻoihana a mana no ka hoʻokō ʻia ʻana kēia mau mea a pau loa. No laila, ma ka hoʻokumu ʻia ʻana o kēia honua nei, ʻo ka mea hope i hana ʻia, ʻo ia hoʻi ʻo nā mākua mua o kākou, ʻo ia hoʻi ʻo ʻAkamu lāua ʻo ʻEva. Iā ʻAkamu, ke kanaka mua, iā ia nō ke kī a ke Akua i hāʻawi aku ai iā ia. No laila, mai ʻAkamu mai a i kāna mau keiki, ʻo ia hoʻi ʻo ʻApela, mai ʻApela mai iā ʻEnoka, mai ʻEnoka a i Noa, mai Noa a i e ʻike ana ʻoukou i ka lālani, ka moʻokūʻauhau o kēia ʻoihana kahuna. No laila, ma kēia lālani, hāʻawi aku iā iā um, Melchizedek, yeah? a i, i kona wā e ola ana ʻo kēia aliʻi A ʻōlelo ʻia kēia he aliʻi kahuna. A iā ia e noho ana ma kēia honua nei, nui ka hana ʻino, a nui ka um, lawehala, nui ka pōʻino o nā kānaka i ia mau lā. No laila ʻo kāna, kā, kāna hana o kēia poʻe kāula ʻo ia hoʻi ʻo Melchizedek, e hana, e, e kala aku e kala mai iaʻu, ʻaʻole kala, e hōʻike pono i ka lehulehu no kēia mea ʻo ka mihi. ʻAe, kūkala aku i nā poʻe a pau e mihi e pono ai. No laila, he hana nui kāna, akā ua hana ʻo ia me ka haʻahaʻa, a ua kūpono nō hoʻi kēia ke aliʻi ʻo Melchizedek, no laila ua kapa ʻia kēia ʻoihana ma kona inoa, no ka mea, ʻaʻole i makemake e ʻōlelo ʻia, ʻaʻole makemake ʻia e uh, hoʻomāʻinoʻino ka inoa o ka Haku ʻo Iēhova ʻo Iesū Kristo. No laila, ua Kapakapa, ua kāhea ʻia kēia ʻoihana, ka ʻoihana Melchizedek, ʻo ia ka ʻoihana kiʻekiʻe. A maiā ia mai, ua hāʻawi aku iā ʻAperahama, ʻIsaʻaka, a Iakopo kēia mau mana a me nā kī o ka ʻoihana kahuna. No laila, ʻo kēia, kapa ʻia kēlā he wā, he au o ke kahuna. Akā, pehea kākou i kēia mau lā? No laila, ʻo ko kākou ʻekalesia, ʻōlelo ʻia, ua hoʻihoʻi ʻia kēia mau kī a kēia mau mana a ke Akua a hāʻawi aku i ke kāula hoʻi, he kāula ʻōpio, ʻo ia hoʻi ʻo Iosepa Kamika, i kēia mau kī mai kēlā mau, mai kēlā mau kāula mai. Ua ʻŌʻili mai kēia mau poʻe kāula iā ia e hāʻawi aku iā ia i kēia mau poʻe kī, e like me Mose, no ka hoʻākoakoa ʻana, no ka hōʻuluʻulu ʻana i nā lālā o ʻIseraʻela, ʻo ia kekahi kī i hāʻawi ʻia. Ua hāʻawi ʻia ke kī no ka sila ʻana i ka ʻohana e mau loa aku, e mau loa aku ai, mai ʻIsaia mai. No laila, ʻo kēia mau kī o ka ʻoihana kahuna, he, he mea, he mea nui ia, koʻikoʻi, ʻaʻole ia he mea e pāʻani aku ai. No laila, ke kūlana kiʻekiʻe, ʻo ia hoʻi ka Melchizedek, ia, ke kūlana haʻahaʻa, kapa ʻia kēlā he ʻAʻarona. A no ke kaikaina hoʻi o Mose, A mai poina kākou ʻo Mose kekahi kāula kaulana, ʻeā, i noho, a i noho pio no ka manawa lōʻihi, i hele ʻauana me kēlā mau poʻe ma kahi o hoʻokahi miliona kanaka i hahai aku iā ia e hoʻi lākou i ko lākou ʻāina i i ʻōlelo ʻia no ko lākou pōmaikaʻi. No laila, ʻo ʻAʻarona, he kahuna ʻo ia. Hoʻopōmaikaʻi ʻo ia i i nā kānaka a pau, a ʻaʻole wau ʻike i ke kumu no ke kapa ʻia ʻana o kēia ʻoihana i kona inoa. Akā nō naʻe, no Mose, ua hāʻawi ʻia kēia ʻoihana ʻoihana kahuna mai ka kāna wahine, kona makua kāne huna huna wai nō hoʻi, ʻo Jethro, ʻo ia ka inoa o ka makua kāne huna wai. A hāʻawi ʻia mai iā Mose a me ʻAʻarona e kēia ʻoihana. A ʻo kekahi hopu nui e pahuhopu nui a lākou, ʻo ia hoʻi ka hiki hou ʻana mai o nā poʻe ʻIseraʻela, nā lālā o ka hale o ʻIseraʻela i ko lākou ʻāina, ʻeā, i hoʻopōmaikaʻi ʻia. A i mea aha? No ka mea, ʻo ia ko lākou home. Ua kīpaku ʻia nō hoʻi lākou e noho i ʻAigupita he mau mahi, uh, makahiki, he lehulehu, a ua mākaukau ʻo ke Akua e hoʻihoʻi iā lākou i ko lākou mau home. A no 40 makahiki a ʻoi, i hele ʻauana nō hoʻi nā poʻe ʻIseraʻela ma lalo o ka alakaʻi ʻia ʻana mai e Mose. A ʻo kāna pahuhopu, ʻo ia hoʻi ka hōʻike ʻana i ke alo, ka helehelena o ke Akua iā lākou. Akā no ko lākou ʻino, no kā lākou mau hewa, ua hiki ʻole iā lākou ke ʻike i ka maka o ke Akua. ʻO Mose, ʻae, ua ʻike maka nō hoʻi ʻo ia, launa pū me ke Akua, he alo he alo, a pēia nō hoʻi ʻo ia i loaʻa mai ai kēia mau poʻe kānāwai he ʻumi mai ma kēlā, ka piko o kēlā mauna kiʻekiʻe, ʻeā. A laila hoʻi hou mai a hōʻike iā lākou, ua mākaukau ʻole lākou um, i ka ʻae ʻana mai ka hana a ke Akua. No ia kumu, ʻaʻole i hāʻawi ʻia uh, ka ʻoihana kahuna kiʻekiʻe i ka hale o ʻIseraʻela ia manawa. ʻO ka, ʻo ka ʻoihana haʻahaʻa wale nō, ʻo ʻAʻarona wale nō i hāʻawi ʻia aku ai iā lākou, a no ka, no ka mea, ʻaʻole lākou i mākaukau. No laila, ʻano lōʻihi kēlā, akā ʻo ka mea nui, ʻo ia hoʻi, he kula, he, kala mai iaʻu, he, he moʻolelo, a he mm, moʻokūʻauhau ko kēia ʻoihana kahuna. Mahalo. Kala mai iaʻu no ka wehewehe ʻana i kēlā. No laila, ʻo ka paukū, hoʻokahi wale nō paukū a kākou e heluhelu aku ai i kēia lā. A ʻo kēia māhele i loko o nā berita a me nā kauoha, 84 pili nō hoʻi kēia mau ʻoihana ʻelua. A ua make, makemake nō wau e heluhelu pū uh, iā 20 a 19 a i ka 22. No laila, noi aku wau iā Leone e heluhelu i ka 19 me ka 20 ke ʻoluʻolu. A ʻo kēia ʻoihana kahuna, ʻo ia aʻe ka mea e lawelawe ana i ka ʻeuanelio a e paʻa ana i ke kī o nā mea pohihihi o ke aupuni, ʻo ia hoʻi ke kī o ka naʻauao o ke Akua. No laila, i loko o nā lawelawe paʻa ona e hōʻike ʻia ai ka mana o ke ʻano akua. Uh, ʻae. No laila, ʻo kēia ka ʻoihana kahuna, ʻae. A ʻo ke kiʻi, aia kekahi a ʻōpio e lawelawe ana i nā mea laʻa o ka pelena a me ka wai a ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻAe, ke hāʻawi aku nei iā ia i nā poʻe e ʻae mai i nā kānāwai o ke Akua, e ʻae mai i kona mōhai a pēlā aku. A ʻo kēia ka nūhou maikaʻi, ʻeā, kapa ʻia kēlā he ʻeuanelio. He ʻeuanelio. A he aha ke kumu, he aha ka pahuhopu o kēia ʻoihana kahuna? E lawelawe i ka ʻeuanelio. ʻO ia kekahi pahuhopu. Ka pahuhopu ʻelua ʻo ia hoʻi, e e hana i kēia mau mea me ka paʻa ʻana o nā kī o nā mea pohihihi o ke aupuni. No laila, i loko o ko kākou ʻekalesia, ʻaʻole uku ʻia kākou i ke kālā e lawelawe aku. Lawe, lawelawe aku kākou me ko kākou naʻau a me nā manaʻo. Akā nō naʻe, kāhea ʻia, wae ʻia kākou e lawelawe aku. No laila, he ʻale mōkākī ka hale o ke Akua, a e kūpono nā mea a pau. No laila, inā wae ʻia ʻoe e lilo i pīhopa. Wae ʻia ʻoe ma lalo o ke kī o ka ʻoihana kahuna. A ʻo kēia mea ʻo ka mea pohihihi o ke aupuni, he aha ia mea? ʻŌlelo ʻia ma ʻaneʻi, ʻo ia hoʻi ke kī o ka naʻauao o ke Akua. ʻAe. A ʻaʻole kēia he mea pohihihi, he mea pohihihi, ʻaʻole. Ka naʻauao o ke Akua. No laila, i ka wā i nele ai ka honua nei i kēia ʻoihana kahuna, no ka mea, ua lawe ʻia. He kekahi mau wā ʻaʻohe kanaka i loaʻa kēia mau poʻe kī, kēia mau poʻe mana o ka ʻoihana kahuna. Lawe ʻia ka naʻauao kekahi o ke Akua. No laila, pili nō hoʻi ke kī me ka naʻauao. Inā mamake ʻoe e komo i loko o ka hale, pono ke kī, ʻeā, kēia mau lā. Inā hewa ke kī, hoʻāʻo ʻoe, hou aku ʻoe i kēlā kī i loko o ka puka, ʻaʻole naʻe wehe. No ke aha? No ka mea, he kī hewa. No laila, pono kākou e noʻonoʻo he kī kūpono, he kī pololei no ke komo ʻana i kekahi hale. Inā mamake ʻoe, inā mamake au e komo i loko o ka hale o Leone, a lawe aku au i kaʻu kī, lawe aku au i kaʻu kī, ʻaʻole wehe kaʻu kī i kona puka, i ka puka o kona hale, no ka mea, ʻo kēia kī nei, no kuʻu hale, no kuʻu hale ponoʻī. A pēia pū no ka komo ʻana i loko o ka hale o ke Akua. Pono kēia mau kī, ka naʻauao. A inā komo ʻoe i loko o kēlā lumi, kēlā hale, e, e aʻo, e aʻoaʻo ʻia ana ʻoe i ke ʻano o ke Akua. ʻO kēia naʻauao, he aha ia ia naʻauao? ʻO ia hoʻi ka naʻau o ke Akua. A au ka poʻe e komo i loko o ka, ka hale a ke Akua. No laila, inā noʻonoʻo ʻoe he kumu, e, he kula, he hale kula kēia, e komo mai i loko o ke, o ke kula no ka hoʻonaʻauao ʻia ʻana. A pēia pū nō hoʻi ke komo ʻana i loko o ka ʻekalesia, he mea e hoʻonaʻauao ʻia ʻoe o ke ʻano o ke Akua, ʻo ia hoʻi ka manaʻo e komo ai i loko o ka hale. No laila, i loko o nā lawelawe paʻa ona e hōʻike ʻia ai ka manaʻo o ke ʻano o ke Akua. No laila kēia mau lawelawe paʻa, o kēia ʻōpio nei e paʻa nei, e, e hoʻopaʻa nei ma kona lima a kēia mai, kēia mea i hoʻolaʻi, hoʻolaʻa ʻia, i hoʻopōmaikaʻi ʻia, no ka pōmaikaʻi a me ka pono o ke kanaka e hoʻomanaʻo ai i ka mōhai nui a kākou Iesū Kristo, ke koko i hoʻokahe ʻia, kona kino i kaulia, kaulia ʻia. No laila kēia mau mea a pau, he lawelawe ia. a he paʻa nō ia. No laila, he mau lawelawe paʻa kā kākou i loko o ka ʻekalesia, a ʻo kēia kekahi kuleana a nā poʻe kāhuna e lawelawe aku i kēia mea laʻa o ka Haku. ʻŌlelo ʻia kēia, ʻōlelo ʻia kēia he lawelawe paʻa o ka ʻoihana kahuna. Lea nui kuʻu walaʻau ʻana, e Leone, inā he manaʻo kou e, e hoʻopuka wale mai iaʻu, a nui kuʻu walaʻau ʻana, akā ua mamake wau e wehewehe no kēia paukū ʻelua, no ka mea, he, he mana ko, ko, ko ʻaneʻi i loko o kēia mau huaʻōlelo. Inā ʻaʻohe ʻoihana kahuna, ʻaʻole kākou ʻike i ka naʻauao o ke Akua. He ʻano ʻōlelo Pehea lā? Koʻikoʻi kēlā. Akā, kekahi o ko kākou mau hoaaloha paha, ʻaʻole paha piliwi. ʻAe, akā, ʻaʻole kēia he mea e piliwi aku ai. He mea ke, e like me ka gravity, ʻeā. Mm. ʻAʻole hiki ke, kekahi manawa, ʻaʻole hiki ke wehewehe kūpono, akā, inā mamake wau e lele i ka mahina, ʻaʻole hiki. No laila, inā mamake wau e hana me ka mana o ke Akua, nāna nō e hāʻawi mai iaʻu kēlā mana. ʻAe. Pehea Leone, he manaʻo paha kou? Um, mahalo iā ʻoe no ka wehewehe mai, no ka hoʻomanaʻo mai um, e pili ana i kēia mea, ʻo ia hoʻi ka ʻoihana kahuna. A uh, he mea koʻikoʻi nō hoʻi, he mea nui a ke noʻonoʻo e pili ana ka mana i loko nō o kēia ʻano mea um, a me ke kuleana e ʻauamo. ʻAe. Me, me kēia mau kī. A uh, No ka mea, inā ʻaʻole mālama ʻia a nalowale, pilikia. ʻAʻole hiki ke komo i loko o ka hale inā ʻaʻole loaʻa ke kī. ʻAʻole hiki ke hoʻi, ʻaʻole hiki ke um, ʻaʻole holo ke kaʻa inā ʻaʻole loaʻa ke kī pololei. No laila, mahalo wau i ke Akua no ka mahalo iā ʻoe no ka um, no ka wehewehe mai me kēlā ʻano laʻana. i hiki ke ʻike. Kekahi manawa, ʻano hohonu kēia uh, iaʻu, a akā me kou mau laʻana i kaʻana aku a me ka moʻo ka wehewehe ʻana, ka moʻokūʻauhau, a ʻae ua lōʻihi akā he mea nui, he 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 mea koʻikoʻi, he mea nui ka wehewehe mai um, iā mākou no ka mea ʻaʻole paha mākou ʻike i ka kēia mau mea kikoʻī pili i ka ʻoihana kahuna. ʻIke mākou i ka inoa, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo i ka moʻolelo e pili i ke kanaka um, ʻo Melchizedek a me ʻAʻarona a pēlā aku, a no ke aha koho ʻia kēlā mau inoa ʻelua, ua wehewehe mai ʻoe e pili ana ka ʻo Melchizedek akā me ʻAʻarona maliʻa paha pili i ka hana ʻana o a Mose e like me kou ʻoli um, me kou ʻole me kou ʻōlelo akā i kekahi manawa ʻaʻole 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 paha noʻonoʻo nui e pili ana i ka waiwai a me ka ka mana pili i kēia mea o ka ʻoihana kahuna. A he mahalo wau i kēia manawa i hiki iā ʻoe ke hoʻomanaʻo iā mākou. He mea nui e hoʻomanaʻo. A ua koho kēia haʻawina um, no kēia pule hoʻokahi mokuna wale nō. Um, maʻamau, aia he mau mokuna, akā no kēia pule, ua noʻonoʻo a koho ʻia i kēia mokuna, kēia māhele hoʻokahi no ka mea aia ka waiwai, like waiwai nui i loko ona. Mm, ʻo kēia ke kahua, ʻo kēia ke kahua o ko kākou ʻekalesia, ʻeā? Pololei. ʻAe. ʻAe. ʻAe, ʻo Iesū Kristo ko kākou kahua, ʻeā? ʻO kēia kona hale. ʻAe, no ke komo ʻana i loko o kona hale, pono e hahai aku i kāna mau kānāwai kauoha, nā aʻoaʻo a pau loa a ka Haku. A noʻu iho, ua hele aku nei au i ka hale pule me kuʻu ʻanakē ma Oʻahu nei ma Honouliuli kai nō kēia ʻāpana nei. A me ka naʻau mihi a me ka ʻuhane haʻahaʻa, hele aku au a noho, noho mālie a noʻonoʻo no kaʻu i hana aku ai a no nā mea e hana aku ai a pehea e e e lilo ai au i mea lawelawe i ke Akua. A ua noʻonoʻo wau e mihi a iaʻu e pule ana i ke Akua. Hoʻomaka nō hoʻi i nā poʻe kahuna e e lawelawe aku e. A pule mau, pule mau, a ua kau nō hoʻi ka ʻUhane Hemolele ma luna oʻu ia manawa, a no ka hōʻike ʻana mai iaʻu, ua kūpono kaʻu noi ʻana a ua hoʻokō ʻia, a ua ʻae ʻia e ke Akua e kala ʻia mai kaʻu mau hewa a pau. ʻAʻole mai kinohi mai, akā, ma ka, mai ka pule nei, e. No laila, ua mākaukau kuʻu naʻau e lawelawe hou aku i kānaka a me ka maʻemaʻe a me ka noʻonoʻo kūpono. No laila, hiki iaʻu ke ke hōʻike aku i nā kānaka a pau, ʻo kēia kī no ke kala ʻia ʻana o kaʻu mau hewa mai ka ʻoihana kahuna mai, a ʻaʻole no koʻu kaʻu hana wale nō, na ke Akua e e kala mai, e huikala mai i kaʻu mau hewa. ʻAʻole kēlā kanaka i hana hewa mai iaʻu, a i ʻole kaʻu mea i hana hewa ai, ʻaʻole ma waena o ke kanaka, ʻo ke ʻo ke kala maoli, ke kala ʻia ʻana mai ke Akua mai. No laila, noʻonoʻo kekahi o nā kānaka e pule, ʻo ka pule wale nō i ke Akua a loaʻa nō hoʻi ke kala ʻia ʻana mai. A no kākou. Ma muli o kēia mau lawelawe paʻa a me ka ʻoihana a me ka mana o ka ʻoihana kahuna e loaʻa ai kēia kala ʻia ʻana, ʻo ia ka ka order a ke Akua a i i loko o kona hale. No laila, ʻoiai ʻo ia ko kākou makua kāne, a e mālama kākou i ka leo o ka Haku, ka leo kauoha a o ke Akua. Heluhelu wau i ka 21 me ka 22, a ke ʻole nā lawelawe paʻa ona, o lawelawe paʻa o ka ʻeuanelio nō hoʻi, a me ka mana o ka ʻoihana kahuna, ʻaʻole e hōʻike ʻia aku ka mana o ke ʻano o ke Akua i kānaka ma ka ʻiʻo. ʻO ka manaʻo kēlā, ʻo kā kā ʻo kākou e noho ana ma kēia honua nei, ʻaʻole kākou ʻike i ka hana maoli a ke Akua, ka ka hana kupaianaha a manomano o ke Akua me kēia ʻoihana kahuna ʻole. ʻAe. ʻO ia ka manaʻo kēlā. A no ka mea, ke ʻole kēia, kēia mau lawelawe paʻa a me ka ʻoihana kahuna, ʻaʻole e hiki i kekahi kanaka ke ʻike i ka helehelena o ke Akua, ʻo ia hoʻi ka Makua a ola hou aku. No laila, he aha ke kumu o kēia mau kī, kēia mau, kēia mau ʻoihana kahuna kiʻekiʻe a haʻahaʻa? E hoʻi hou kākou i i ka poli o ke Akua, e noho hou me ia, e ʻike nō hoʻi i kona helehelena. No laila, inā aia kekahi kanaka e hoʻolohe mai ana i kā kāua e kā, kā māua e walaʻau ana, inā makemake ʻo ia e ʻike i ka maka, ka helehelena o ke Akua ma kēia ʻaoʻao o ka noho kanaka, hiki. Akā pono e maʻemaʻe. A pehea e hoʻomaʻemaʻe ʻia ai ma muli o kēia ʻoihana kahuna a me kēia ko kākou mau mihi manaʻoʻiʻo a i ka hahai ʻana, hahai pololei ʻana i kēia mau kānāwai a ke Akua, a ma muli o kona mana e ʻike kākou, e ʻike ai kākou i kona helehelena e like me ka, ka makemake a Mose iā, iā lākou e, e ʻike i ka maka o ke Akua, akā ma muli o kā lākou, kā lākou mau hewa he nui, a me ko lākou naʻau mākaukau ʻole, i ʻike ʻole, i ʻike ʻole ai lākou i ka maka o ke Akua. No laila, inā ʻike kākou ma kēia ʻaoʻao, a i ʻole i ka manawa a kākou e kāʻalo aku ai, e hoʻi hou ai i kēlā ʻaoʻao, e ʻike ana kākou iā ia. Akā makemake e ʻike iā ia me ka mākaukau. ʻAe. Inā hui hou me kou makua i hala, makemake ʻoe e hui me ia me ka mākaukau. Yeah. No laila, e, e noʻonoʻo kākou uh, no kēia mau um, momi, eh, momi wai, waiwai, momi makamae, ka ʻoihana kahuna a, a Iesū Kristo, um, a i loko o ka, ka mana o ka ʻoihana kahuna alakaʻi ʻia nō hoʻi ko kākou ʻekalesia, aia kekahi, aia nā poʻe kāula ʻo Pelekikena Nelikona ke alakaʻi nei nō hoʻi ʻo ia i ka ʻekalesia i kēia mau lā a ma loko o ka mana a o ka ʻoihana kahuna. A ʻo ko kākou mau kuleana, e, e hāpai aʻe, e ʻauamo kēia mau kuleana o ka ʻoihana kahuna, inā he kāne, inā he wahine, ʻaʻole nānā ʻia, he mau kuleana ko kākou a pau loa i loko o kēia hale hoʻokahi ʻo Iesū Kristo, a e lawelawe aku, a e hoʻi ho, e hoʻi hou kākou a pau loa i ka poli o ke Akua, a eia ka haʻawina ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Lono no kēia haʻawina, he, he mana, manaʻo nui a manaʻolana ua aʻo mākou a pau nā poʻe e hoʻolohe nei a ua aʻo wau. No laila, um, e ʻoluʻolu i hiki iā ʻoe ke, ke hoʻokuʻu iā mākou me ka pule. Hiki. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua mau loa, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua. Eia hoʻi nō hoʻi, eia nō hoʻi māua ʻo Leone a ma ka pau ʻana o kēia hālāwai nei me ka leo hoʻomaikaʻi iā ʻoe no kou hoʻihoʻi hou ʻana mai ka mana a me nā kī o ka ʻoihana kahuna o Iesū Kristo. A mahalo nō hoʻi mākou no ko mākou kūkā kamaʻilio ʻana no ia pōmaikaʻi āu i hoʻihoʻi mai ai. A nui ko mākou mahalo um, no kou nānā mau ʻana mai, no kou hoʻomalu ʻana mai iā kāu mau poʻe keiki, a i loko hoʻi o kāu ʻekalesia, nāu nō e hoʻomalu, e kiaʻi, a kōkua mau iā mākou. E ʻoluʻolu ke Akua e hoʻopōmaikaʻi iā, iā, iā mākou, kāu mau poʻe keiki i hoʻohiki iā, iā ʻoe, e lawelawe aku i ka lehulehu ko mākou ʻohana a hoaaloha a hoapili. A eia kā mākou leo pule nei ma loko ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Auē, ua kani ke kelepona. Kani ka hola. E mahalo a nui, e? ʻAe. A hui hou kākou i kēia pule aʻe. ʻAe, mālama. ʻAe, mālama. Mahalo.